Khulumkha jotono. Nai tongnai joto takhuk bukhuk tai Tripura hasteni jotono ang ani khapangni hamjakmung tai khulumung yapharo. Bisi kwtal 2024 phainai salo chini bagwi tong kwchang tai bayapchari, bayapchari tubui phaito. Thanai bisi 2023 aro chini ja dukho kosto tai bul truti tongkha hinkhe abo tai waisa kiphilwi ta phaito. Phainai o je 2024 omo jotoni bagwi, chini bagwi suk santi tubui phaito. Haino hai nai tongnai jotono ang ani khapangni hamjakmung tai khulumung yapharo. Joto kaham tongdi, sukhe tongdi. সবাইকে নমস্কার। প্রথমে আমি আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং আমার পরিবারের তরফ থেকে নববর্ষের শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। 2024 সকলের জীবনে যেন সুখ এবং স্বাচ্ছন্দ্য নিয়ে আসে। গত বছরের ন্যায় 2024 যেন আমাদের জীবনে সুখ সমৃদ্ধি, সবাই যেন ভালো থাকেন, এই শুভকামনা আমি করছি। ত্রিপুরা মায়ের আশীর্বাদে আমরা যেন সবাই সুস্থ এবং ভালো থাকতে পারি। সবাইকে আবারও অনেক অনেক ধন্যবাদ এবং শুভেচ্ছা।